Dobro večer, zovem se Miodrag Bajić, po zanimanju sam akademski slikar, profesor Fakulteta primijenjenih umjetnosti u Beogradu. Rođen sam 1943. godine, 7. septembra u Beogradu. Ono što je značajno za ovaj trenutak, za čitavu priču koju ću pokušati u kratkom nekom prepričavanju da objasnim, to je trenutak kada sam pre otprilike mjesec dana dobio na korišćenje, ja ga nazivam eliksir. To je jedan prirodni preparat, zove se Vaskulo, sastavljen od prirodnog rasnija, bilja, a sastav momentalno ne mogu da se sjetim, a to su sve biljke koje su poznate u farmakologiji kao nešto što pripada nama kao krepljujući deo našeg života. Sad, taj preparat sam preuzeo da koristim zato što sam imao na neki način određene probleme, i to zdravstvene, na temu pod brojem 1, na primjer, to je varenje i to je izbacivanjem blata, odnosno nečistoće iz tela, to je bila jedna tvrda stolica. To je pod brojem 1. Pod brojem 2, to je, primetio sam da na donjim ekstremitetima u delu skočnih zglobova se pojavljuje površinsko prskanje kapilara. Treće što bih smatrao ovako da je na neki način značajno za moje zdravstveno stanje, to je noćno mokrenje, koje, iako sam prošao kroz onaj vid ispitivanja urinarnog trakta, odnosno prostate, čitav taj proces ispitivanja dao rezultate da mi je prostata zdrava, u ispravnom stanju, ali da zbog čestog lošeg sna, buđenja u toku noći više puta, došao sam do toga da sam, ne znajući šta, ja sam odlazio da mokrim. Sad, dobio sam uputstvo da preparat Vaskulo treba piti na prazan želudac, jedan put dnevno, zapravo 2 puta dnevno po nekoj dozi od 1 decilitra ujutro i uveče. Kako izgleda taj eliksir? Deluje kao tamno vino, po ukusu je gorak i pitak, ne smeta mu ta gorčina, čak i prija u odnosu na sve ono što se preko dana konzumira. Sad, koji su se, kako bih ja to nazvao, kao blagodeti pojavili, to je na prvom mjestu, sad idem unazad, proredilo se mokraćno ustajanje zbog mokraću, to se svelo na 1 do 2 ustajanja, pritom još uvijek je moj san jako loš. Često se budim, ali sada to više nije tog tipa buđenja da ja odlazim u WC. Drugo što sam primetio, stabilizovala se stolica, možda je to uzrok što sam sada u velikom postu, znači redukovana je hrana, ali činjenica da je to sad postalo sasvim normalno, ujutro, jutarnja i večernja nužda, izbacivanje blata, kako ja to nazivam. Koristim taj preparat već 4 nedelje, znači popio sam 4 litra i primetio sam da smanjenje prsnutih kapilara na ekstremitetima, na donjim ekstremitetima. Sad, to je ono moje kratko iskustvo na tu temu, tako da šta očekujem dalje? Ne očekujem čuda. U što verujem? U principu verujem u prirodnost napitka, na njegovu
ne mogu kažem djelotvornost, ali svaki lek koji čovjek uzima i koji prima unaprijed sa ubeđenjem da će mu koristiti, on mu stvarno i koristi. U protiv, ako ga primaš sa skepsom, takav će i rezultat da bude. Toliko za sada od mene, želim vam svako dobro, a moja izjava neka vam pomogne.